Iwtal d ibaraɣen. Zik-nni la d-qqaren, yekker imenɣi s lfuci, gar iwudar d yiwtal, xas adrar yerra-d s teɣri. Ad kkren yiwtal ruḥen s ibaraɣen ddaw teslent, ad asen-run s tmeḍrurt, ssutren deg-sen tallelt. D acu asen-d-inin wigi i tuɣ kkren-d gar-asen, nutni i ten-issnen yagi, ttkukrun seg tili-nsen. Ad ssusmen, ssusmen, armi d imiren inin-as: Ara ken-yallen ala win iḍemɛen deg-wen tissas, a tasa deg-wen yekfan, tugad anda ulac-iken. Int-as i uyaziḍ yayes, affug mačči d afriwen. Tamɛayt-iw ɣas nenna-t-id, yecqa-yaɣ ad s-d-nales. In-as i yelha uɛarḍ, lukan ur yettak iles.